Чоғархы Асхыстағы культура туразында олғаннарға теелбек саларға ӱгреніп аларға чарир. Кружокты чиит хореограф Антонина Сунчугашева апарча. Ол ХГУ-да пизінҷі курста ӱгренче, аалда ікінҷі чылы палаларнаң тоғынча. Пасталығ паза ортын класстарның ӱгренҷілері пу кружокха хынып чӧрчелер. Прай 40-ха азырах пала саналча. Клубта иртірілче теелбек, Сунчугашева Антонина Андреевнаны апарча. Ол чӧрче пістің Ағбан городтаң, пір хатап неделяда киліп иртірче. Ниме, пістің школаны тоосхан ол, анаң вот ХГУ-зар ылдыра кіріп, анда ӱгренче. Ниме, уғаа ӧрінчебіс, что пістің палалар пістің школаны тоозып, нандыра айланчалар тоғынарға школазар. Ниме, пістің палаларны ӱгретчелер. Пістің мында андағ ниме чоғыл, ам Антонина Андреевна иди иртірчеткенде уғаа ӧріністіг. Антонина аалзар неделяда пір хати киліп, культура туразында хызыҷах оолағастарнаң айғасча. Школада ӱгренчеткен туста мында андағ кружок чох полған тіп сағысха кирче. Аннаңар оолағастарнаң тиңни футбол ойнирға килісче. Минің кӧңніме ол кірче теелбек, мин ам чӧрчем ансамбль «Кӱн чахайағы». Школа тузында минің сағыс андағ полған, пірее кружок хореография чӧрерге, но пістің мында аалда андағ ниме чох полған. И, ну, мин спорттаң айғасхам. Ідӧк чиит хыс Ағбанда «Кӱн чахайағы» ӧмеде пизінҷі чылы теелбек салча. Мында аймах кӧрімнер турғызып, кӧрігҷілернің алнында сығарчалар. Антонина пілістерін олғаннарға читірерге кӱстенче. Орта турарға, кӧк хоостыра иптіг айланарға, холларны сіліг тударға паза даа пасха ниме-нооларға кӧніктірче. Чиит ӱгретчі палаларнаң хада чағдапчатхан пайрамнарға азынада тимненіп, культура туразында аал чуртағҷыларына концерттер кӧзітчелер. Пу кружок ікінҷі ле чылы тоғынча, ойынға килістіре кип-азахнаң сидіксіністер пар. Аннаңар чиит хореограф Асхыстағы культура туразынаң палғалыс тутча. Олар сцена кисчең костюмнар пирчелер, хайзы туста паба-іҷелер пос холынаң кип-азах тігіп полысчалар. Ӱр ниместе аалдағыларға Іҷелернің кӱніне чарыдып, культура туразында концерт турғызылған. Амды наа чылға тимненіс парча, Антонина диплом алып, килчеткен чылда тӧреен чирінзер айланарға пӧгінче. Анаң андар палаларнаң теелбекке ӱгредіп тоғынарға сағынча. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.